Snăn mông anai dŏ ayŏng adơi kơmơi bơni tar ƀar anih dŏ ƀar plơi, ayŏng adơi ah, mĕt wa, plơi ƀôn sang anih ta jĕ. Dŏ ayŏng adơi kơmơi kiăng yăl dliê. Dah mơi ƀu yăl dliê, yăl dliê mơ̆, ƀu pơdah, pơdah brơi mơ̆. Yua hơget, abih bang bruă ñu mưč mač, ñu ñik ñak tơpul djă bruă kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn tơlơi anai ayŏng adơi ah, kâo kiăng tơña kơ ih ta thâo dơ̆ng mă mơ̆ng thŭn 21. Ƀing Yuan čăm ƀing, mă lŏn ala ta lŏn tơpơngư ta dih ta thâo. Pơ đa dơ̆ng hơnai lĕ lŏn ta ƀơi Campuchia dơ̆ng ai ñu gleh yơh ta ƀuh. Campuchia lŏn ala ta kơ tơlơi quốc tế, arăng hmâo ký kết, lĕ hmâo biên giới kơ mŏk lĕ hĕ. Thâo yơh đưm đă ră hlâo ñu iâu sa boh lŏn čar đôč hlơi kăng Prăng, kăng lŏn ala, kăng lŏn ala ñu iâu ba nước Đông Dương. Lào, Campuchia, Việt Nam ñu sa đôč hlâo dih. Yua hơget lĕ arăng tách hĭ dua gah, anŭn arăng tách jing ba miền. Tơlơi ba miền anŭn lĕ mơ̆ng anŭn djơ̆ ană ƀôn sang ta mơ̆n. Anŭn hơnai jang klah. Mơnuih ană ƀôn sang Dega mơ̆ng tơña tơlơi kah kơ Kur. Jing gơ̆ yap gơ̆ lĕ jing mơnuih quốc tịch Kur mơ̆n. Tơlơi anŭn, hră ƀat kơ chứng minh gơ̆ anai. Kur mơ̆n. Jing ta hăng ñu jing ayŏng adơi, hmâo rơh ôh. Pơkah anai dih. Pơ hơnai dơ̆ng kâo dŏ pơmĭn dơ̆ng lĕ anŭn pă tỉnh dơ̆ng yơh ƀơi anŭn. Hơnai ƀu hmâo krŭ đa lŏn tơpơngư ta dih. Đa lĕ anŭn krŭ ƀơi lŏn, kiăng rơkâo lŏn, mă rơkâo lŏn ƀơi Campuchia dơ̆ng. Campuchia. Hiư̆m pă kơ tơlơi anai tui ih thâo ih mĭn anai ñu găl mơ̆n. Tơlơi anai kâo ƀuh anai mrô anai lĕ ană čư̆ kâo ƀuh anai. Ană čư̆ yơh. Anai yơh thâo pơanăn lĕ ană čư̆ tơ. Ta lĕ ta ƀar lŏn ala tơ mơnuih. Mnông, Sđeng, Sđeng, Bahnar, Đê, Jrai anŭn, anai kơ gai. Ta đuaĭ kơ lŏn, la lŏn tơpơngư dih Yuan plah mă ai. Yuan krư̆ ƀing đaŏ ta ai. Đuaĭ anŭn kơnang mơjang ƀu hŏng sen kơ anŭn lah. Hlăk kâo ƀuh mơ̆ng 2001 anŭn lĕ ôh triu lah. Anŭn kơnang mơ̆n anŭn. Kâo tơ̆ng kâo tham gia mơ̆n hlăk kâo tiam kâo 23 thŭn 2003 anŭn. Kâo đuaĭ mơ̆n. Kâo đuaĭ anŭn yua kơ ta jơlĕ yua kơ arăng sĭ wĭt mơ̆, mă wĭt mơ̆ Việt Nam dih. Kâo ƀuh dŏ tơnăn Campuchia kơ anai, kơ mơ̆n anŭn trụ sở ƀing Liên Hiệp Quốc anŭn ƀing UN dŏ pơ anŭn. Kơ ngă pơhrăm ar anai dih dŏ anăk Jrai ƀe ta. Ñu thâo khăp ta jing. Ñu thâo khăp, hŏng sen kơ. Ƀing Campuchia kơ thâo khăp, thâo pap. Pơ anai dơ̆ng kâo ƀuh lĕ, lĕ tơ anŭn arăng ur triu ƀe abih lĕ arăng lu anăk mơnuih ƀôn sang ta đuaĭ rai ƀơi Campuchia anŭn. Truh pơ anai lĕ anŭn đa anŭn. Pơ anai dơ̆ng lĕ mơ̆ anŭn ƀơi Mi dih ƀing lĕ ană čư̆ anai, ƀơi ur triu lĕ. Pơ kâo tơña ih ană čư̆ anŭn thŭn hơget thành lập ană čư̆, hlâo ta thâo lĕ ană ƀôn sang Dega đôč hlâo dih. Ană Dega đôč kâo. Anai brô anai đôč ñu thành lập ană čư̆. Brô anai kâo mơ̆ lĕ ană čư̆ dơ̆ng. Pơ anŭn, kâo ƀuh ñu hơnao lĕ ur triu ƀơi anŭn ƀơi čar Mi dih anŭn lĕ Campuchia mă lŏn, Campuchia mă lŏn. Anai yơh kâo lăng kâo ƀuh Campuchia hil, hil anai ñu puh đuaĭ. Puh yơh anŭn, ñu ngă trại tơnăn. Trại tị nạn. Ñu hil yơh. Anai ta đuaĭ jưh kơđăp tơnăn lĕ. Ƀing pơ Mi, ƀing ană čư̆ dơ̆ng lĕ. Ur triu lĕ. Lĕ Campuchia mă lŏn, Campuchia mă lŏn dih. Ƀơi tlôn video anŭn lah, ƀiă ta ƀuh, ta ƀuh, ta tĕ ta ƀuh ñu. Ôkê, dah anŭn, ta pŏk video, brơi ta ƀôn sang ta lăng. Lah. Huĭ ta ruai mă ta ayŏng adơi ta ƀu găl anŭn ta lĕ ƀing ñu, ñu lĕ mă đôč. Anai ta lăng yơh. Ñu anŭn ur brơi Campuchia. Yơh, yơh. Kiăng pơtlưh Campuchia, sa kông pông Campuchia mơ̆n. Yơh lah. Anŭn mơi brơi ih lăng mĕt wa. Hun Sen ƀơ̆ng lŏn. Anai arăng hil yơh. Anai Hun Sen ƀu brơi dŏ ƀơi lŏn lai. Tơlơi ñu ngă mơnăp anai. Hun Sen ƀơ̆ng lŏn ƀơi tơ. Samơ̆ ƀu Hun Sen ƀơ̆ng lŏn ta. Hun Sen ƀu ƀơ̆ng lŏn ta lah. Ƀu ƀuh lah. Hun Sen ta dŏ čư̆ kơnăp mơ̆ng dih anŭn. Kiăng ƀôn sang kơ anŭn yơh. Ta tip ƀơi anŭn. Tơlơi anai Hun Sen ƀuh, Hun Sen ƀuh đuaĭ, Hun Sen ƀu brơi dŏ ƀơi anŭn tơ. Tơlơi anai kâo dŏ ƀuh dŏ mĕ. Anai ƀuh tơlơi čŏt čao, ñu arăng ngă kơ anŭn ai tơ̆ng. Ai kơ kơ anai lah, tơm ji ai kơ lah. Ƀing ñu anai lah, ƀing pôl ñu anai lah, ƀing ngă lah. Kơ prăk kăk anai, ƀing hơi anŭn, ƀuh bruă hơdră ai kơ ngă anŭn. ñu mơ̆ tơlơi tui ta. Kơ ƀơ̆ng prăk ta. Kâo lăng mơ̆ng hlâo lĕ kâo ƀuh lĕ, hơdră anai. Mơ̆ng sing tip ñu kâo ƀuh. Tơlơi anai. Ơi Adai ñu ƀuh tơlơi, Ơi Adai čih tơlơi. Ơi Adai thâo tơlơi, hơdră anai ngă. Ñu ƀing ñu anai lĕ ƀuh ƀing Yuan. Ñu ngă tơlơi anai hiư̆m pă lĕ tơlơi krŭ kơ ta ană ƀôn sang ñu luật quốc tế mơ̆, tơlơi ƀuh. Kâo lăng ñu luật quốc tế lĕ Hun Sen ƀơ̆ng lŏn ta, tơlơi ñu pơhiăp. Ta lĕ mă ta pô, ta Hun Sen ƀơ̆ng lŏn ta, ta ur krao brơi Hun Sen dih, anai yơh. Ur krao mơ̆ng Việt Nam ta ur yơh lŏn čar, lĕ Hun Sen mă lŏn. Anai ta ur krao Yuan Hà Nội mă lŏn. Yuan Bắc, Yuan Nam mă lŏn ta, anai yơh. Kơ anai lŏn nao pơ pi, ta lĕ ur krao Hun Sen ƀơ̆ng lŏn mơi dŏ. Anai yơh. Lĕ yơh. Kiăng đeh luật quốc tế lĕ. Ih dŏ lŏn čar ƀơi, ih khŏm ur lŏn čar yơh. Anŭn kah, arăng thâo mă bruă. Kơ ih dŏ lŏn čar pơkŏn, kơ lŏn čar hăng pơčuă sang anai, kơ ih nao rơkâo sang pơkŏn. Anai ñu găl mơ̆. Anŭn yơh, ta ƀuh ƀă. Anŭn mơ̆ng anai mơi pơčih kơ tơlơi video, dŏ wai mơi pơdah biă anai. Brơi met wa, ană tring ƀôn sang ta ƀuh laih, tơlơi video mơi pơdah pơtlon anai lĕ. Ƀing ih ƀuh. Ƀu djơ̆ ta lĕ mă ta pô anai hă. Anai čing video pô pơdah anai ƀơi tơlơi ur krao anŭn. Ƀu djơ̆ hă kiăng mă ta dua ayŏng adơi ta bình luận anai. Brơi mơnuih ring gah brơi thâo video anai găl hă ƀuh. Mơi kăn lĕ lĕ mơi djơ̆. Mơi mơsĕ ta ih mơ̆, brơi ta ih sem lăng mơsĕ mơi mơ̆n. Lăng lăng. Ta pơkơnar hăng luật quốc tế ñu djơ̆ mơ̆ hă. Pơ lŏn ta ƀu ur ôh Yuan Hà Nội mă lŏn ala ta. Krư̆ ta čăm ƀing ta. Krư̆ ta čăm ƀing ta. Brơi nao ur brơi ta kôr lĕ. Lĕ ta kôr mă lŏn mơi dơ̆ng yơh. Ƀơ̆ng lŏn. Yua lŏn kôr ƀơ̆ng lŏn ta dơ̆ng. Hră wia mă thom ñu ký kết mơ̆ mơ̆. Kôr mă lŏn ta. Ƀu hmâo ôh. Hmâo anai. Kơ mă tơngan dơ̆ng sang ƀơ̆ng si, ngă tơkai tơngan, mă tơngan tơngan ñu ayŏng adơi đôč. Ta hăng ñu lĕ Jrai dah. Tui sang Prăng si, ană ƀôn sang ta tui đơi kơdŏp anŭn đôč. Hmâo lĕ anŭn. Leh dơ̆ng trại tị nạn lĕ jing Hun Sen lĕ jing hlâo dih rơnŭk hlâo ră kĭ leh, hiệp định leh. Kĭ hmâo pŏk tị nạn. Yua anŭn tơlơi krŭ anai. Mơ̆ng anai pơtlon, leh mơ̆ng anai pơanăp dơ̆ng. Brơi ta thâo pơñen luật quốc tế ră mă bruă, ƀu djơ̆ ră mă bruă tui kơ rup, ră mă bruă tui tơlơi pơhiăp ôh, ƀu djơ̆ tui tơlơi mĭn, ră mă bruă kiăng tui tơlơi phiăn. Rĭm čar ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn. Ih sang ƀơi arăng, ih hmâo rŭng sang ƀơi arăng khŏm nao pơkra sang anŭn yơh. Ƀu djơ̆ ôh, sa ƀơ̆ng hăng, sa ƀơ̆ng tơmŭn mơ̆n pĕ ih hăng, ñu djơ̆ mơ̆. Ƀu djơ̆ ôh. Mơ̆ tui ih huă kâo tơi ñu găl mơ̆. Lah. Kâo pă kơ tian kâo kơ huă. Kâo tơi tian kâo yơh. Anai kar kaĭ mơ̆n lŏn čar tơpơngư ta pô. Pơplih anŭn ƀuh Hun Sen dơ̆ng lĕ. Ta kiăng lŏn čar ƀai wă dah ta rơkâo kơ lŏn Hun Sen kơ tŏng anai yơh. Lah. Anai Hun Sen ñu ƀuh tơlơi anai yơh. Pơkiaŏ đuaĭ ayŏng adơi ta mơ̆ng čar Kur abih pơthai. Ta ƀu kiăng kơ ta, ta ƀu jum dah. Anŭn yơh. Lah. Anŭn ih tlaih čun brơi kơ ană ƀôn sang ta hiư̆m pă lĕ mơ̆ng anai pơanăp. Tơlơi anai kâo ƀuh mơ̆ng tơm brơi tơm dih. Anai wa tuen kơ lĕ tui anai ur kriu rơkâo kơ lĕ. Rơkâo yua kơ Yuan mă lŏn hmua ih yua ta krư̆ ƀing đaŏ ta ih. Ƀôn sang ta tlih tlian dŏ mơi dŏ eo hĭ anai. Lah. Tui wơ̆t mơ̆ng anŏ blan anŏ blan 6, blan 7 ih. Kơ nao. Ƀơi nao mơ̆n anŭn, lơ pluh anŏ năm tơ blan 8 anŭn dơ̆ng. Kơ nao, ƀơi nao dơ̆ng mơ̆n anŭn. Pơ lĕ čang tơguan kơ ñu hơi. Anai tơ čang kơ pơnê yơh ñu lĕ mơ̆. Čang kơ pơnê kơ ñu hơi. Anai thâo pơnê kơ ñu lĕ. Ñu ƀu tŭ yơh thâo dŏ ƀơi lŏn lŏn tơpơngư ta dih. Yŏng treng hŏ. Ih treng čoh hma, ih pla pơdê kơtar ih hmâo ih. Ƀu kơ đih năm tông mơ̆. Kiăng hmâo ƀơ̆ng. Kiăng kơ hmâo ƀơ̆ng, thâo hmâo ƀơ̆ng mơ̆. Lah. Ƀu yua ih anŏ arăng ƀuh rơneo ih treng anŭn ih hmâo kan, hmâo hlô, hmâo tơkôi, hmâo prŏk, hmâo djam tam ih ƀơ̆ng ih treng. Arăng pơnê ih kơ yơh. Anai ngă arăng pơnê mơ̆ kơ đih năm tông anai arăng lĕ. Ai, ti alah, alah anŭn. Anŭn kơ arăng lĕ. Yơh, yơh. Anai kơ mơsĕ mơ̆ kơ. Anai thâo pơnê kơ ñu lĕ. Tŏ kơ lĕ mơkra brơi lĕ. Ñu pơdjai ơi kơ lĕ mơ̆. Lĕ tơguan anai arăng mơ̆ mơkra brơi. Anai ƀuh ñu jom ƀĕ abih lĕ. Mi thâo yơh ñu. Mi thâo yơh. Ƀai anŭn anŭn ñu ngă anŭn. Ƀai ñu pơhiăp. Anai tơm brơi tơm dih lĕ. Lĕ hil kơ mơi mơ̆ anai lĕ. Dah đĭ rup anŭn kơ lơmen ñu lĕ. Anŭn mơi ñu lĕ anŭn kơ sar anŭn anŭn. Anŭn nao đing kơ anŭn lah. Mơ̆ ană čư̆ dơ̆ng ôh. Hơbĭn kâo thâo ƀuh ană čư̆ ôh kâo. Kâo thâo ơi kâo mơ̆ng đưm dih kâo thâo. Kâo thâo ñu hơi ôh. Ƀing ñu ƀlŏr. Thâo ană čư̆, thâo ană kơyâo, ană pơtâo. Kâo thâo ñu hơi ôh. Kâo thâo anŭn ñu tơlơi hrăm anai, arăng kiăng djru kâo tlaih. Djru kiăng kâo anai, UN kâo quốc tế dih djru kâo. Kâo kơnang. Tui kâo hmư̆ anai hŏ, tơlơi ruă ruai ayŏng adơi ta mơ̆ dŏ pơtač ngao ta mơ̆, arăng thưr ta ñu kiăng ký kết ta ký ƀuăn, tŭ jum ƀing mơnuih tị nạn lah. Mơ̆ng Thái anai, ñu lĕ mơi ƀu kiăng ký ôh, ñu lĕ pơrŭng mơi, pơrŭng ta ñu lĕ. Anŭn ƀu brơi, ih ƀing ñu hiăp ƀu brơi ôh ta nao pơdih ayŏng adơi. Ƀing tị nạn, ñu huĭ pơrŭng, ñu huĭ ƀuh bruă ñu ngă. Yua anŭn tơlơi anai hlơi pơhiăp. Tơlơi pơhiăp anai lĕ mơi thâo, ƀuh pô, ƀuh rup. Dah ging gi dih hlơi kiăng hiăp hăng mơi. Brơi hiăp kơ mơi, mơi giải thích brơi ñu ƀuh rup anŭn, pô anai lĕ. Lĕ hră kar kaĭ mơ̆ pă čar Mi tơ mơ̆, tơ anai ñu tơbiă đuaĭ lĕ mơ̆ng, lĕ ană čư̆ anŭn. Matra. Matra anŭn mơnă kơ hră mơi čih mơit mơ̆ng anai anŭn hiư̆m pă, ñu plĕ thŭng jah lĕ. Yua anŭn tơlơi anai, ñu mă bruă anŭn ƀu djơ̆ ôh, ñu ngă anŭn jing Yuan, mă bruă kơ Yuan. Ƀu brơi ôh ta tŏ kâo kơ Yuan. Tơm anăn arăng pĕ pĕt sang krư̆ mơi čih anŭn, hiư̆m plĕ sang. Hmâo mơ̆ găp ñu lĕ ƀuh. Ñăp kơ anŭn, ñu bruă arăng čih kiăng lĕ anŭn plĕ arăng jah anŭn. Ñăp kơ arăng ngă kiăng yơh ñu lĕ. Ñu lĕ ngă kiăng. Ih ƀuh yơh. Dah ñăp dah anŭn yua kơ ñu ƀu lĕ ñu ƀu ta lĕ yua arăng tơña yua kơ lĕ hlă hră anai tlŏm. Ñu lĕ dah hră anai mơi yua yơh. Anai ƀu hiăp ôh. Anŭn lah, mă bruă kơ ană ƀôn sang ta lah. Tơlơi ta ñăp leh tơ mơ̆ hră anŭn gru kơ anŭn kơ aja teh mơ̆. Hră kơ gơ̆ anŭn. Anŭn yơh. Ta čang kơ wai tơ gơ̆ thơ. Ta tơm nao ƀu khŏng mă tơ anŭn. Ta sa scan ñu mơ̆ anŭn, mơ̆ thời gian ta. Hră mơar ta lĕ ta kŏ prŏng kŏ kơhnâo anŭn ta jư peh lĕ ñu anŭn đet anŭn prŏng anŭn sô, anŭn prŏng. Ta met lĕ ñu. Anŭn lĕ ñu lah. Pơ anai lĕ, pơ lĕ anŭn ta hrơi, kơ hrơi mơ̆ mrâo anai kơ, ta yơh jŏng anŭn 2018 ih. 2018. Pơ mơ̆ng tơdar, mơ̆ng 2001 tui anŭn, lĕ anŭn prŏng ñu anŭn. Yơh ñu ƀu ngă anŭn. Ơ lah. Pơ anai kơ lĕ ta hrơi anai kơ ta mơthơr đĭ mơtiah đĭ. Ta prŏng lĕ ñu. Ta prŏng ñu. Ta lĕ anai čang kơ ta rơbar mơnuih lŏn ala thâo anai. Čang kơ tui ta rơbar mơnuih lŏn ala ƀuh anai. Anŭn yơh. Ta puai ƀlŏr, ta puai ƀu djơ̆. Arăng thâo abih. Arăng ƀuh abih. Tơlơi anŭn lah. Anai lĕ ta nao prŏng ñu. Kâo ka mơ̆ tơm nao truh čar Mi prŏng ñu. Huĭ ta, huĭ ană čư̆ ñu lĕ, huĭ ta ƀơ̆ng preh ñu. Ƀơ̆ng preh, ƀơ̆ng anŭn prăk ñu hơi. Tơ mơ̆ yơh kơ. Tơ ƀuh yơh. Ƀing ƀlŏr. Anŭn ta bơni kơ abih bang met wa ah, ih kơsem lăng tơlơi mơi mơdah, mơi ruai tơ ayŏng adơi mơi tlĕ hă djơ̆. Ră anai tui kơ mơi thâo ră anai, pô ƀai thâo pơpư̆, pô anŭn mơi yap kơ mơnuih hơdip. Ơ lah. Pô anŭn thâo khăp ƀôn sang, pô ƀai thâo, ƀu thâo pơpư̆ ôh, ƀu thâo đuaĭ hyu ôh, ƀu thâo pơhiăp ôh, ƀu kiăng lĕ anai dih hil ayŏng adơi ta kah pô, pô anŭn mơi yap kơ Yuan yơh. Yơh, yơh. Pă ñu či kiăng, ƀu kiăng wơ̆t quốc tế dih. Dah lĕ kiăng čih lĕ anăn, mơi čih lĕ anăn kơ mơ̆n. Ơ lah. Pô ruai anŭn mơi čih lĕ anăn, ñu čih anăn ta lah. Mơi čih lĕ anăn mơ̆n. Mơi čih lĕ mơ̆n anăn. Mơi čih anăn lĕ mơi brơi pơ Yuan. Yuan ngă đơi. Yơh lah. Bơ gih čih anăn pă kơ biă anŭn. Biă Đêga, Đêga ta lu mơ̆n. Đêga lu mơ̆n. Anŭn yơh quốc tế yôm jai. Yơh quốc tế yôm jai. Anai lah ƀu djơ̆ mơi ñik ñak ôh, ƀu djơ̆ abih bang ôh ayŏng adơi pap ñu hŏ. Ƀu djơ̆ mơi ñik ñak abih bang ƀing mơnuih ôh. Sa čô đôč mơ̆n ñu. Ta lĕ sa drơi hlăk dŏ ƀu ñăm anai, ảnh hưởng abih bang yơh. Ảnh hưởng abih bang. Tơ anŭn. Anŭn mơi mơthưr kơ tơlơi anai ruă ruê bơni pap ñu met wa, ană tơ ƀôn sang ih hmư̆ dŏ ayŏng adơi kơ mơi yet lê. Mrô sa ƀing ih pơñen lăng rup tơlơi video mơi mơdah pơtlon anai. Hiư̆m pă kal mơ̆. Leh tơ djơ̆ hăng luật quốc tế mơ̆. Anŭn ƀing ih thâo. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ih.